Kalau diminum langsung plong. Jadi di sini tuh rasanya anget. Kayak ini kan ada jahenya juga nih. Ada ekstrak jahenya juga. Jadi jahenya bisa menghangatkan tubuh. Ya. Ramuan yang enak banget buat teman-teman semuanya. Bisa dipilih yang ini aja untuk musim hujan kayak gini ya. Musim hujan, kalau teman-teman semua kerjanya di mana gitu, jaraknya jauh, mesti pulang berangkat bisa kehujanan, tuh hati-hati ya. Perlu kita suplemen kayak gini nih, madu grafit. Warnanya yang hijau ada di bawah nih, warnanya hijau. Ini ada gambar kayak nih, ramuannya di sini nih sudah tertera semuanya. Jadi kalau Anda punya masalah dengan demamnya, punya masalah dengan batuk pilek, cobain yang ini.